Mimin enggak beli sayur. Situ nggak masak hari ini? Enggak. Kenapa? Mimin kan sibuk ngojek, jadi nggak sempet masak. Kalau nggak masak, makan apa? Itu mah gampang, tinggal beli di warung. Ya sudah. Ada dia di kamar mandi, Be. Hah, keduluan gua. Det, buruan, Det. Lama banget sih lo di kamar mandi. Iya, Bang. Baru juga masuk. Eh, Den, buruan. Iya. Ah. Biasaan tuh kalau mandi lama. Makanya. Baru juga. Aduh, pelan ngapa? Maaf, Be, kagak kelihatan. Oh, kelihatan. Be, ntar jangan lupa ya. Habis juhur ke rumah Haji Mansur. Haji Mansur anggota DPR. Iya, Ngapain ke sono? kondangan. Iya, gue ingat. Babe dateng kagak? Ntar gue mikir-mikir dulu. Be, jangan sampai kagak datang, Be. Kagak enak. Pasti orang gedean. Kali aja gubernur sama presiden yang datang. Udah diem dulu ah, gue lagi mikir ah. Babe mau mandi mau mikir. Gue mandi dulu biar bisa mikir. Pinggir dulu. Aduh. Kopi hitam satu, Pak Ji. Iya. Bentar ya. Tumben lo pagi-pagi udah kemari. Emang nggak boleh? Iya, boleh. Ya udah cepetan, jangan lama-lama kopinya. Iya. Tuh, lu bikin sendiri tuh. Pak Haji gitu aja marah. Lu sih mancing-mancing gua. Saya nggak jadi ngopi. Iya, lu mau kemana? Mau ngopi tempat lain. Iya. Lu begitu aja marah. Mah, nanti Mama ikut sama Ngkong. Ikut kemana? Tadi Bobi denger katanya mau kondangan. Kondangan kemana toh? Bobi nggak tahu. Kamu tuh tadi katanya denger, tapi nggak tahu. Piye toh? Bobi cuma dengar tadi katanya mau kondangan, tapi nggak tahu di mana. Iya. Pur, lu jangan cemberut aja. Kan gua udah bikinin kopi. Iya. Tapi jangan juga kebanyakan senyum. Pak Haji bikin kesel aja. Iya. Tuh gorengan masih hangat. Ntar aja. Iya. Pak Haji, gorengan dong bungkus 5. Iya. Bentar ya. Min, kok gorengannya dihabisin? Iya. Tadi lu ketawarin ntar aja. Makanya jangan nunggu-nunggu. Siapa cepat dapat. Iya. Assalamualaikum. Salam. Iya. Be, kalau mau datang jangan sampai pakai kendaraan umum. Mendingan sewa mobil aja, Be. Biar kelihatan punya mobil sendiri. Apalagi sewanya mobil yang bagus. Buh, mantap, Be. Iya, gua tahu. Lo sewanya, Dit. Ya, jangan Din dah. Din kan dagang. Lo aja ya, Li, yang nyari. Di sini siapa lagi yang nyewain mobil ya, Be? Ili udah nggak tahu. Lo tanya aja sama si Ojak, kali aja dia tahu. Duitnya mana, Be? Lo cari aja dulu. Ntar kalau udah ada bilang gua. Ya. Iya, Be. Iya, Be. Kenapa? Balik lagi ke rumah saya. Kenapa? Ada ketinggalan. Iya. Maaf Neng, turun dulu, susah. Maaf Neng. Aduh, siap. Ah, susah Neng. Ayo Neng. Berangkat. Mbak, beli sayur. Mimin enggak beli sayur. Situ nggak masak hari ini. Enggak. Kenapa? Mimin kan sibuk ngojek, jadi nggak sempet masak. Kalau nggak masak, makan apa? Itu mah gampang, tinggal beli di warung. Ya sudah. Sayur! Sayur! Sampai. Tunggu bentar ya, Bang. Ya Neng. Bur! Kang Ijo! Bang, bubur, Bang. Bubur, Bu? Iya, Bang. Berapa bungkus? 10 bungkus. Kebanyakan. 2 aja, Bang. Campur semua? Jangan dicampur. Kalau 2 bungkus, saya bikinin 2 bungkus. Kagak dicampur ya. Bukan gitu. Bukan gitu gimana? Maksud saya 2 bungkus. Kacang hijau dan ketan hitamnya jangan dicampur, dipisah. Oh, gitu. Tunggu ya. Iya. Ojek, Bu. Ntar aja, Kenapa? saya lagi nunggu dulu. Nunggu orang? Bukan, Nunggu siapa? nunggu Mbak selesai makan. Maaf lama, Bang. Nggak apa-apa. Udah ketemu. Udah, Emangnya apa yang ketinggalan? buku. Emangnya harus dibawa ya? Iya, soalnya mau dipulangin. Jangan bengong, Bang. Ayo jalan. Ya, ayo. Ini, Bu. Ini ya. Makasih ya, Bu. Iya, sama-sama. Bang, Apaan, Bu? Ada yang kurang? satu lagi deh. Dipisah juga ketan hitam sama kacang hijaunya. Gak usah, Dicampur. gak usah. Aduh, gimana sih, Bu maksudnya? Beli kacang hijaunya aja. Udah nih makannya. Pegang 9 ya. Yuk. Maaf, Bu. Turun dulu ya. Kenapa? Aus sayangnya. Ini, Bu. Ini, Bang. Makasih. Masih mau nambah? Gak usah, cukup. Iya. Oh, lo Bang Deddy, pas pisan nih. Pas apanya, Pak Odi? Saya bikinin bubur satu ya. Buat siapa, Pak Odi? Olo-olo buat siapa lagi atuh kalau bukan buat si Odi. Kirain buat siapa. Tunggu ya, Pak Odi. Oke. Stop, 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 stop. Abang apaan sih? Lu ngeliat ojek kagak? Kagak. Di pangkalan kagak ada? Kagak.